Yuh know, dat vibration deh. 'Cause wi nuh waan call nothing a lifestyle, yuh know. Alright. Entertainment world. Alright. Mi been a tell yuh seh it deh deh from inna di garrison, 'cause yuh know seh wi come from jungle, wi have a different type a embrace. Yeah. 'Cause jungle, yuh know seh di big dance dem and di star dem. A whole heap a people inna our garrison, wi just a give wi di energy, and wi just haffi embrace it, because guess what now? Once yuh deh a jungle, wi just have a different type a dancing and dat. Remember mi tell yuh seh Mr. Wacky come from dat environment deh. So, but what really push mi forward a when mi really step up to di different type a party. 'Cause yuh know yuh have two different type a party. Yeah, man. Like, yuh have di garrison and yuh have di uptown party. Yuh see? Yeah, so. And yuh haffi build a buffer between uptown and di garrison. Yeah. So who was your main inspiration to do dancing? Alright. Mi nuh know Bogle like dat. Yeah.